안녕하세요. 채널 인생 60입니다. 오늘은 2025년 7월 31일 마지막 목요일입니다. 오늘은 가족들과 야외에 시원한 물가로 놀러를 왔습니다. 계곡이 있는 식당에서 하루 휴식을 짧게나마 영상으로 담아 보겠습니다. 저 깊은 데 담가봐. 안 돼. 만복이 될거 아니야. 바로 저 되잖아. 만복이야. 근데 얼굴은 안 담그네. 아니 그래도 해수기는 안 좋다. 빨리. 와, 수영 잘하네. 역도 잘하네. Was in a dream? Why am I wishing that you were there? Is it a nightmare? It's like I'm trying to get back to something that I've lost. Oh, you have shown me there are places you can never go back to. Are you still there? How can I